Сонуну салгыыбын. Урбаан сыла орто дьоҕус предпринимательство сайдыытыгар төһүү буолуоҕа. Бүлүү куоратын холобуругар ааспыт сылга манна бизнес-инкубатор дьиэтэ арыллан, саҥа төрүттэнэр кэскиллээх бырайыактаах дьоҥҥо бэрт тирэх олохтонон турар. Биһиги корреспондеммыт Анна Васильева фотостудия аһан үлэлэтэр Дьулус Шамаевтыын кэпсэттэ. Бүлүү улууһугар урбаанынан дьарыктаныы бастакы саҕахтара тоҕуһун сылтан саҕаламмыттара. Ол саҕана сүрүннээн атыы-эргиэн хайысхатынан ырыынак судургута суох условиятыгар бастакы сүүрээннэри киллэрбитэ. Бу ааспыт сыл Бүлүү куоратыгар бизнес-инкубатор дьиэтэ арыллыбыта. Манан сиэттэрэн улууска урбаан дьыалата өссө күүскэ сайдара кэрэһэлэнэр. Вот планируется в феврале-марте уже как бы разместить наших резидентов. И там сфера будет производство обуви, производство швейных изделий, консультационные услуги будут представлены. Быйылгы сыл урбаан сылынан биллэриллэн Бүлүү улууһугар аччыгый бизнеһинэн үгүс эдэр ыччат дьарыктанар буолан барда. Онон бизнес эйгэтигэр күүстээх баҕа санаалаах, ол баҕа санаатын толоро охсор сыаллаах, бэйэтигэр эрэллээх киһи үктэнэр. Ол курдук Бүлүү куорат олохтооҕо эдэр урбаанньыт Дьулус Шамаев сөбүлүүр дьарыгынан туһанан фотосалон арынан үлэлии-хамсыы сылдьар. Документ хаартыскатын раз паспорт киэнин, загранпаспорт киэнин, саа киэнин уонна ксерокопия печаттыыбын уонна араас хаартыскалары таһаарабын, буклеттары оҥорор буолан эрэбин. Предприниматель буолун диэхпин баҕарабын. Тоҕо этэр кырдьык киһи бэйэтэ маннык үлэлиирэ-хамныыра үчүгэй. Бэйэҕэр харчы киллэринэрин уонна бэйэҥ баҕа санаан үлэлиир буоллаҕын дии. Билигин урбаан уонна туризм сайдыытын тыа хаһаайыстыбатын уонна ас-үөл политикатын министиэристибэлэриттэн уонна республикатааҕы урбааны өйүүр пуондаттан көрүллэр көмөннөн туһанан үгүс өйөбүлү ылан эдэр урбаанньыттар күүстэригэр күүс эбии киирэрэ чахчы. Анна Васильева, Иннокентий Колесов, Саха телевидениета, Бүлүү улууһа.